Hnub no yog lub 8 hli vas thib 21 os. Es peb tuaj dle dlib tab sis xyoo no tsis zoo li txhua naj txhua xyoo, zoo no es dlej li dlej xwb es peb cov dlib tsis txi, zoo npaum li hov los tsis txi li os. Es zoo zog lawm es tsis txi. Es hais rau txhua leej txhua tug tas nam Nyaj Hawj hab Nyaj Hawj wb tseem txaus sab tuaj ua teb. Yog leej twg xav noj dlib los has rau wb, tam sim no tseem muaj dlib, tab sis yog ib ob vij saum no tsis muaj na, ho tam sim no tseem muaj dlib. Wb aub lug xwb los wb aub tsis taug hab. Leej twg noj ces has wb ces wb mam li coj tuaj dle hab pab me ntsis nqe roj rau wb hab. Es ua li hov xwb es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv pub peb tau noj lawm es zoo zoo. Cov teb no yog ib ev kawg, es pob kws muag tag na, pob kws nram dlaj muag tag lawm, kuv cov pob kws Kaus Lim tsis tau sav xwb os. Ua Vajtswv tsaug rau thaj teb no, tus Vajtswv hlub hlub wb. Nws tseb no nws haj tuag, xyoo no nag txawm lug npaum li no los cov dlib ntawd tseem ntsuab ntsuab, koj mus thaij cov dlib ntawd puab thiaj li pum. Nyob koj puas muaj tsis hais? Tsis muaj. Vim yog ntuj tsim los ua txij ua nkawm. Yus tub niam tsev yog lub pov haum, ua rooj lub cuab lub yig. Tsis ntshai.